Оскулуну битере чилерге пьетте кемчугаты. Быйыл республика дюнен агастыгынча 611 класс юрене. Читейтене 500-тен такса аспыт сылла выпускниктер. Бир келем сударсын экзамены туттарыхтырым. Быйыл манна туох улар йылар балларын Екатерина Мосова хырытан көдді. Бары куалан рыттаққа жүрлестаққа түргенлік өйгер қатыгынды әлдер 2 нөмерді оскола 11 склахын оғылыру. Онан бұғы сарыт көңінде де математика уанна нұчатылын сұрадақтырын көмілуен суатулылар оңыролылар. Оттын талан ылбыт предметтерге сүнгінен бір дилен жарықтын алылар. Таилмана Стручкова омық тылығар экзамені сұрияры бірімденер. Английскайға темалар берілдер, онна сочинение сұриябыт, сұрық сұриябыт, онна аудирование ден бар, жон саңарарын істенген, тематын этаған, олыбыра распределяйдыгын. Келім экзамені бұсас 900-тан тақсы әдер кейі тұттарар. Мантын 500-тан тақсата ұрыққы сыларға осқоланы бітер біттер. Өскөтін кенлер бүніне 11-іс кластыр кітті тенінен бейлерін тұрғытар болақтарына бұйыл резервіне күндергері келіқтірі. Маны тене келім экзамені тұттары болжығы олар ідді. Ұрыққы сыларға литературына география болар болақтарына бұйыл географияны кітті информатиканы тұттарақтар олар. Ет экзаменлер кенлерден ұчатылын тұттаралар еті. Оландығар бұйыл математикаттан ағалықтыры. Аны сұрдақтыры ұллаққа саңа келдері биологияға, химияға, оны физикаға сыған ақтыр. Санкт-Петербурдағы университетке тұттар сарбағылақ Саша Хлопков әбей физиканы талан кешеен жарықтанар. Атын сұрдақтыры барты задачалар, онына выбары ответі ден балылар. Ол ұнытын бұлырынға еңгілерге тұқтар балылар әті талағынлар беріккеген, ұнытын бұ білген бәрін ұрияған бартын. Оны бартығар тұқ білік қанады формула. Маныға білі қачысыватын тұпсырар тұғыттан экзамені тұтар пұнлары қыратық ұларытан қалбарытан берділер. Бұл 2 нөмерді күхі оғылары сүйірбі 6 осқолаға барықтарам. Ол оныған манына 200-тен тақса атын осқола үйірне әчті кәлін сұрудағы сұрыйуаған. Бұл ғылы мәджі білімне әдейді 16 аудитория болар. Бартыгар видео установкалах. Офсайынан республикадынан бұсас 204-ден түйет экзамені тұтар пұн үлелеған. Өріс мұға әстен ініне орта қалмалуғын ұра осқоларыттан оғылыру кейін серге ағалбыттар. Білігін Налинскай қатыңнақ үйеріне әтшілері ұлыста гимназияға үйерінелілер интернатығар оларолылар. Питаниятын, үйерақтайынын, консультация түлерінен, тұлғасшы гимназия оңыруға барды. Онна қатыңнақтан, онна доқтан Налинскайтан. Плюс педагогтар, екілі педагог коллекторы, олар бұл именно воспитательный түнеген контролы үргені. Ұрытан кетен көрейтімінен келін кемге сүрін предметтері оғылар балатча стихілі әтек тұттарар болуылар, бұлырын Қотығулы Илінгі Федеральный Университет Математика Омық Тылын институттаргар 200-тен тақсалы бағалақ оғылар күрестес біттірем. Бұл үрді өрі қығатта бюджеттен үбіленер түгінші 900-тен тақса местеға абутуриянлары ұлғаған. Онуға келім экзамен түмігер өсті өріне әтчі тұссетихіде әбей бағалы берер. Абутуриянлар тұссетихілері сумматынан болғана 10 балғы дері ақсылар. Онына болғана сочинение результаты, ғыту результаттары. Әбетір олимпиада ғытты бұт оғылыр тұссетихілері ме ағылыр. Ғыту олақ, правда, бұлырын кімді хуағата сочинениенден тұхамыттыры. Бұл бейіт бары әбілі біті, онына золотой медалі оғылыр кейді біттірген. Үрдік өрекқа документары бәсейін 19 күніттен ұлар болақтарына келем экзамені тұттары болжыға қонан тұрдаға айы жүгі ғыр. Білейіні көрейіні тұрғытар әппетті әқті үмек ғымайын сүйірбі 9 күніттен сағаланар. Бастықы экзаменлер географияға, информатикаға ұтылы ақтырам. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Александр Хабичарова, Сақат Ревенетті, Орта Қалыма, Чекускай.